hiçbir şeyden korkmam. Hayallerime doğru ilerler, yolumu aydınlatırım. Cesaret ve güçle dağları yerinden oynatırım. Kalbimdeki ateşle bütün engelleri aşarım. Gece karanlık olsa bile yıldızlar yolumu bulur. Hayatın zorluklarıyla savaşıp zaferler kurgularım. Bir adım geri atmadan hedefe doğru koşarım. Kendime güvenip her anı anlamlı kılarım. Güneş doğduğunda beni zirvede bulacaksın. Cesur yüreğimle her anı yaşayacağım. Rüzgarın fısıltısında güçlü kalacağım. Çünkü ben cesursak her zaman burada olacağım. Yağmur yağsa da ben yine de devam ederim. Hayat ne getirirse getirsin pes etmem. Hızlı rüzgarlarla beraber ben özgürlüğe koşarım. Macera dolu dünyamda her an güçlü kalırım. Denizin dalgalarıyla dans eder aklım. Gökyüzüne baktıkça özgürlüğü hatırlarım. Durmadan keşfedeceğim yolları ararım. Sonsuz bir hikaye yazacağım, adımlarımları kararlam. Güneş doğduğunda beni zirvede bulacaksın. Cesur yüreğimle her anı yaşayacağım. Rüzgarın fısıltısında güçlü kalacağım. Çünkü ben cesursak her zaman burada olacağım. Denizin dalgalarıyla dans eder aklım. Gökyüzüne baktıkça özgürlüğü hatırlarım. Durmadan keşfedeceğim yolları ararım. Sonsuz bir hikaye yazacağım, adımlarımları kararlam. Güneş doğduğunda beni zirvede bulacaksın. Cesur yüreğimle her anı yaşayacağım. Rüzgarın fısıltısında güçlü kalacağım. Çünkü ben cesursak her zaman burada olacağım. Zach's journey world of bullfighting was a whirlwind of enthusiasm and naivety. Arriving in Spain, he envisioned himself as a dashing matador, but his sportswear and sneakers screamed amateur. The trainer's bemusement only fueled Zach's determination, and he plunged headfirst into training. However, the reality of facing a bull was far from the romanticized images he had conjured in his mind. Instead of a graceful dance, he found himself in a chaotic chase, with the bull hot on his heels. The trainer's shouts faded into the background as Zach sprinted for his life, realizing that the bull was no mere prop in a performance. On the day of reckoning, donning a galabeya, he became the spectacle himself, much to the amusement of the crowd. Ultimately, Zach embraced his true calling as a souvenir seller, finding joy and fame in a role he never anticipated, all while sharing laughter with visitors. Dans la nuit sombre, il avance, sans peur, sans doute, sans silence. Un éclat dans ses yeux brillants, Zach le brave toujours va de l'avant. Sa force vient du cœur ardent, il tombe avant les tourments pour défendre la vérité. Zach le brave jamais ne cédera.
dans les ruelles sombres et froides. Il marche droit sans une embuscade. Les ombres fuient à son passage. Salbrag, c'est son héritage. Les étoiles guident son chemin. Poséidon et Zéphyr sont ses gardiens. Ni soupçon, ni trahison. Zach le brave et sa propre légion. Sa force vient du cœur ardent. Il combat vents et tourments pour défendre la vérité. Zach le brave jamais ne cédera. Les cœurs des faibles, il inspire. Avec sa foi, il fait revivre les rêves oubliés de chacun. Zal le brave et son destin. Les cœurs des faibles, il inspire. Avec sa foi, il fait revivre les rêves oubliés de chacun. Zach le brave et son destin. Les cœurs des faibles, il inspire. Avec sa foi, il fait revivre les rêves